Nyob zoo rau ib tsoom saib sawv daws, ntawm no yog lub tsev kho mob loj nyob rau thim xav Moos Lais. Ces qhov nej pom ntawm no yog lub tsev mov uas rau cov neeg uas tsis muaj txom nyem tuaj kho mob tsis muaj nyiaj es ua mov ntawm lub tsev no noj xwb na. Ntawm no yog lub qhov dej uas cov neeg nqa dej los ua zaub ua mov noj rau ntawm lub tsev no. Muaj li ob lub rooj nyob rau ntawm lub tsev no rau sawv daws ua tau mov kom tau noj coj los txawb saum noj thiab. Cov qhov cub uas cov neeg tuaj kho mob ua mov yog cov zoo li no xwb. Ntawm no muaj li ob chav rau ntawm no rau cov neeg tuaj kho mob tau ua zaub ua mov noj. Ntawm no yog ib tug txiv ntxawm ncuav tab tom haus nqaij noj ne. Ntawm no yog ob lub rooj ua tau mov ces nqa mus rau tom ob lub rooj no coj mus noj rau tom no. Peb lub neej uas nyob toj siab txom nyem tab sis lawv lub tsev kho mob no tseem npaj muaj tej lub tsev zoo li no rau cov neeg txom nyem uas tsis muaj nyiaj tau tuaj ua zaub ua mov noj. Ntawm no yog lub tsev dej, tsev mus da dej. Ntawm no yog lub pas dej thwm diam no nyob hauv uas lub nroog thim xav Moos Lais. Lub caij no no heev, cua tuaj laim txiag xwb, leej txheem txiag no heev li. Xws li cov tsev uas nej pom no yog cov tsev kho mob nyob rau hauv thim xav Moos Lais. Ces qhov uas nej pom no yog lub rooj vag thawj uas tuaj nkag tuaj rau hauv lub tsev kho mob. Kuj tseem tsim tsav muaj tej lub tum zoo li no rau cov neeg kho mob tuaj kho mob kom tau tso khaub, tau tso tej cuab yeej toom txeem tej lauj kaub ntawm dlav uas lawv nqa tuaj ntawd. Rauv taws ua mov noj ib yam li uas nyob pem toj siab yus ib txwm ua na. Peb Hmoob lub neej txom nyem ces tuaj nram nroog no kho mob tseem tsis muaj nyiaj yuav noj, ces yus yuav tsum tau mus txav taws thiab nqa lauj kaub nqa txhuv pem tsev tuaj ua li no noj xwb. Xws li qhov nej pom no yog ib tug kwv na, nws tau tuaj kho mob ntawm no thiab, tab tom ua zaub ua mov noj. Tus kwv no yog nyob rau tom lub zos Laj Tawb tuaj no na. Nws coj nws tus me nyuam tuaj kho mob rau ntawm no thiab. Tuaj ntawm no ces nej ua zaub ua mov yus noj li no. Tam sim no nws tab tom ua mov noj na. No yog ib qho yooj yim rau peb cov uas tuaj kho mob rau. Yus yuav nyam noj ntxuv noj hlis los yus mam li ua los tau huv tib si na. Nws yog ib qho yooj yim tshaj rau yus. Muaj tej rooj no rau yus noj huv tib si. Es li ntawd xwb, Noj qab nyob zoo rau ib tsoom saib sawv daws uas nej tseem nrog tau koom nrog saib kuv daim video no thiab. Peb mam li sib ntsib dua. Nyob zoo mej sawv daws, thov kom peb sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb.